Merhaba sevgili dostlar, merhaba sevgili İncegöl izleyicileri. Gördüğünüz gibi elimizde bir salon tipi Arçelik klima var dostlar. Şimdi buradaki sorun şu, müşterimizin iç ünitesi çalışıyor. Yani iç kısımdaki cihaz çalışıyor ama dış ünite devreye girmiyor. Dış ünitenin yanına çıktığımızda böyle bir sesle karşılaştık. Peki bu ses nedir? Hemen onu açıklayalım. Şimdi dostlar elektrik kesintilerinden sonra elektrik firması ne yapıyor? Bu bölgedeki elektrik panolarına, işte trafolarına müdahale ediyor. Bu müdahaleden sonra ne oluyor? Klimalar bu şekilde arızaya geçiyor dostlar. Şimdi buradaki sorunumuz şu. Bakın burada faz koruma rölesi var arkadaşlar. Faz koruma demek fazlardan bir tanesi ters geldiğinde cihaz devreye girmeyecektir. Bakın burada RST'yi görüyorsunuz. Mavi olan zaten nötr. Burada RST'nin yönü değiştiğinde yani yerleri değiştiğinde otomatik olarak klima bu şekilde bize sinyal verir. Yani faz yönleri yanlış, fazları düzeltin, bende bir sorun yok, çalışacağım anlamına gelir. Burada ne yapıyoruz? Genelde 1 ile 2'yi yer değiştiriyoruz. İşte R ile S'yi yer değiştiriyoruz veya R ile T'yi yer değiştiriyoruz. Bir şekilde bunun kombinasyonunu sağlayarak ne yapıyoruz? Düzeltiyoruz. Tabii ölçü aleti varsa ölçü aletiyle mesela 207 R'dir, 210 S'dir, 215 T'dir arkadaşlar. Yani sıralama bu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde yaptığınızda cihazınız sağlam bir şekilde çalışmaya devam edecektir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.